Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Bigin fu a ten di den food basket, den wenkri di Granlanti opo fu seri bunkopu sani gi sma, opo na Nickerie, dan a e sori tak' dei fu dei moro anga moro sma e suku den food basket disi. Disi na wan marki taki a folku e aksi fu en abi en tranga fanowdu èn a e wroko bun. A marki fu den birti wenkri disi, food basket, na fu sorgu taki sma di no abi en tumsi bradi kan feni ala dei sani bai bunkopu. Den di fu IMF klari a di fu fo pisi pe den e luku fa a sani e go. A tori disi waka bun èn so wante wante Sranan kan kisi wan pisi moni fu 39,4 miliyun Amerikan dala fu kon broiki. Granlanti ben aksi fu meki a programa waka go moro langa te leki a yari 2025. IMF gi grun faya fu dati. Owktu den aksi fu hei a moni pikinso di Sranan kan kisi nanga 46,8 miliyun Amerikan dala. Owktu dati IMF taki a seti. Moro anga moro a oli business dya na ini Sranan e hari bigi kompania kon na wi kondre fu luku fa business kan tai. Freida di psa de dan fo bigi oli kompania, Shell, Total Energy, Qatar Energy nanga Petronas, poti anu skrifi ondro wan wroko makandra nanga Staatsolie, dan wi e taki abra dri blok pe den o go diki boro luku ondrosuku oli na ini se. Disi na wan prenspari tori èn e sori taki dorosei abi ai na un tapu te wi e taki abra oli di de fu kon. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.